Þetta er sem sagt forritið sem ég ætla að kynna fyrir ykkur, heitir Book Creator og er svona rafbókarforrit og ég hef kynntist þessi kennslu þegar ég hérna var að vinna í meistranáminu mínu. Og þetta forrit hægt að nota í spjaldtölvum, það hægt að nota á netinu, en það hentar ekki í símum, það ekki hægt að nota í símum. En ég valdi á sínum tíma að vinna með þetta forrit af því að það var komið á netinu. Það var fyrst app en var síðan komið á netið og við vorum með fá tæki. Og mér fannst svo gott að geta nýtt hvort sem Chromebook, spjaldtölvu eða borðtölvu til að vinna í þessu. Og þetta hýstaðna á bookcreator.com og við fáum, þegar við viljum prófa þetta, þá fær maður 40 bækur, svona frían aðgang, sem mér finnst vera bara mjög gott, því þá getur maður svona prófa þetta tölvert áður maður byrjar. En ég setti svona í bland hérna inn í þessa upptöku, að ég bara hérna með bók sem ég var svona bara dunda með við að búa til á samt börnunum mínum. Þetta forrit gerir flest allt sem hægt að gera í Word en náttúrulega sumt kannski ekki eins fínt og í Word. Það þannig að maður býr til bókina svo þegar maður ætlar að sjá virknina, ég ætla að fara hérna aðeins, ég að fara hérna rætt hérna upp að ég sjá hérna hvað eru margar blaðsýr í þessari bók og oft maður að setja hérna myndir eða lifandi myndbönd, einhvers konar fræðslu. Ég get ekki sem sagt látið þetta virka nema að fara í þess að við köllum spilunarham. Og þá það hér. Núna bókin mín í spilunarham og þá virka þessi tenglar. Þetta sem bara tenglar sem ég búin að tengja hérna. Þannig að ég ætla að fara úr þessum spilunarham að ég ætla að vinna þessi í bókinu minni. Og ég hérna sem bara hérna fletti á milli. Þið geti komið aftur og aftur í bækurnar ykkar og unnið í þeim. Þar geta verið 999 blaðsýr. Mér finnst kostur við þessa bækur eða það að samnýta þar í hvaða fögum sem eru. Börnir hafa kannski bara eina bók. En geta verið eins og við sjá hérna heimilsfræði, lífsleikni, fleiri fög að vinna í einni og sömu bókinni. Svo geta hann líka verið bara með sér bækur í hverju fæi eða því að nota þetta fyrir verkefnaskil og hjá okkur erum við að sjá notkunn á þessum bókum frá leikskólum og alveg upp í háskóla. Hérna það sem ég svo upplagt, ég alltaf að reyna að fá hérna, heimilsfræðikennara til að samnýta okkur bekkjarkennarana. Að hér ég til dæmis búin að setja, láta nemanda setja inn uppskrift. Og hérna, ef ég fer í spilunarhaminn einmitt. Ég fara bara til baka. Þarna til dæmis nemandi búin að setja hinn upp skrift. Hann að elda matinn, tekur myndbanda því. Og hann hérna búin að setja síðan inn texta þar sem hvernig hann á að gera hlutina. Og þá áttum við svona aðeins í framhald að þessu að skoða hvernig þetta hægt. Þegar við erum að setja inn texta, þá förum við alltaf hérna í plústakkan sem upp í hægra horninu, svona dálítið áberandi. Og þá ítum við hérna á T fyrir text og þá erum við dottin í svona ritunarham og getum bara skrifa þar. Og hér getum við bætt inn í ef ég til dæmis myndi vilja að setja slóð á bak við nafni mitt. Ég bara segi að ég ætla að setja slóð hérna á bara mbl.is. Þá þarf ég bara að vera með hana tilbúna. Tek hana hérna. Set hana hérna inn. Hann var ekki valið til slóðin sem ég gerði. Lætur okkur alltaf vita, náttúrulega strax við erum að gera eitthvað vitlaust. Setjum hér inn slóðina. Og svo bara færi ég til texta sem ég að vinna og ég náttúrulega með hérna bláan bakgrunn, þannig þið ekki að sjá þetta mjög vel. Þannig að það sem ég ætla að gera núna að þegar við erum búin að skrifa og við viljum breyta textanum eitthvað, þetta það sem nemendur smástund átt að sjá, að þetta alveg sér vörð, ég þarf að velja textan, þá fyrir ég í og nú get ég breytt textanum. Ég ætla að hafa hvítan hérna lit á textanum. En ef ég ætla að skrifa, þá fyrir ég hérna í plúsin og skrifa hérna með t. En ég ætla að benda ykkur að sjá hérna, ég gerði vitlaust, þannig ég ætla að skrifa aðeins aftur hérna. Ég valdi ekki nógu vel nafni mitt áður ég sendi hérna slóðina. Og nú vil ég breyta letrinu, blátt sést ekki að bláum grunni. Fyrir hérna. Fæ ekki breyta að þetta slóð, ok, allt í lagi.
slóðin alltaf blá, það bara þannig. Getum ekki breytt því, þannig að hérna fínt að kenna nemendum að mikilvægt að velja bakgrunnin ef ég vil að netslóðin sjáist. En til að sensa skrifa inn í bækurnar þá fer ég plús, vel þar text, svo þegar ég vil breyta eitthvað í letrinu, stækka eða breyta lit, þá vel ég í. Og þá við dottin inn í svona vörd skipulag. Og það þó nokkuð marga letugerðir og meðal annars hérna Dilexic, Open Dilexic hérna inni. Það þetta að velja ýmsa liti og þetta bara svona grunnlitir og ég get valið hérna eins og ég vil breytt og bætt og svo getið að þeir með sérstætt litanúmer sett það hérna inn. Þannig að lita úrvali bara óendalegt. Svo ætla ég að halda aðeins hérna áfram. Hérna svona annað dæmið bara það sem að nemandi var á starfamessu, tók myndir, sett inn. Þegar við ætlum að setja ljósmyndir inn, þá förum við hérna í plústakkan og þá getum við gert hérna import. Og þá þurfum við að vera búin að ákveða. Ef ég ætla bara að taka af netinu, þá fer ég bara hérna til dæmis bara vel einhverja mynd og læta hana. Leita af því. Set hana hérna inn og alla myndirna sem þið fáið þarna í gegnum Google eru náttúrulega því viðurkenndar myndir. Það ekki hérna, nú hann svo stór, ég ætla að minka hana. Það hana bara hérna svo til og breyta. Síðan get ég náttúrulega að sjálfsögðu farið hérna, ég ætla að segja ljósmynd sem bara inn í tölvunni minni og sótt hérna. Þannig að það líka mjög lítið mál. Það sem að við höfum rekið okkur á og ekki hægt af því það svo margir skólar að vinna í gegnum Google umhverfið, Ég get ekki sótt ljósmynd inn í Google Photos. Þið þurfið í raun að hlaðinni niður hérna bara í tölvun ykkar og sækja hana þaðan. Og við hefum ekki fengið almennilega skýringu á því af hverju það Og svona ef ég ætla bara að setja inn slóð. Ég vil bæta þessu við. Símin að minni með á, tala ekki á lengi. Þið fara aðeins hraðar yfir. Hér væri hægt að hafa ljósmynd yfir. Það mjög auðvelt að taka upp hljóð að maður sé að tala. Þá myndum við fara hérna í plústakkan líka. Þá ítum við hérna á rekord. Og svo byrjum við bara. Ég hérna að kenna kennurum og fleira fólki á Book Creator. Og við ætlum að nota þessa upptöku þannig að nótti ég að stoppa. Hún leiði manni alltaf að kanna hvernig upptökan hvort hún góð eða ekki. Ég ætla alltaf bara að nota hana strax. Og þá hún komin hérna og hér getur maður þá verið með mynd, vídeo eða eitthvað annað í tengslu. Þetta svona, mér finnst þetta geta að virka eins og podcast. Eins og hérna bara tekið viðtal við þennan hjúkrunarfræðin nema og birt við. Og þetta mjög einfalt að taka. Síðan náttúrulega hægt, ef að þið með spjaldtölfur, þá myndir nemendur geta farið hérna í kamera og tekið upp sem sagt já ja því ég í vefmyndavélinni vill hann ekki leyfa mér því hérna í borðmyndavélinni minni en í spjaldtölvunum þá myndi við fara í kamera og það þarf náttúrulega að vera búin að gefa leyfi á að nota myndavélina og þau geta tekið upp stutt myndbönd og flutt beint inn í sína bók þau geta líka verið búin að taka náttúrulega upp myndbönd áður og flutt þau þannig inn en það sem ég langaði að sýna ykkur hérna svona áður en að tíminn rennur alveg frá mér Þegar Google á bak við þetta og Google alltaf að verða betri og betri að ef ég ætla til dæmis að skrifa hérna fer hérna í text þá get ég valið hér að nú á nú setti ég á ensku fyrir gefi I would like to say that I am not very good in English. Færum þetta til. Textin á dökkur, hann sést ekki. Ég ætla að breyta honum. Af hann hvítan textan. Þarna var ég bara að lesa inn í tölvuna á ensku og tölvan skrifaði fyrir mig. Þetta náttúrulega sjálfsögðu ekki orðið fullkomið. En þegar við erum að lesa á ensku, þá þetta ótrúlega gott og eins höfum við prófað þetta til dæmis á hollensku mjög gott. En ég ætla að lesa fyrir ykkur hérna á íslensku. Þau erum hérna bara í textan og erum henni í rekord. Textan fyrir geði, ég ætla að fara beint í það. Ég ætla að velja.
Ég heiti Anna Sigrún og kennari. En þið sjáuð að þetta nú orði bara alveg ágætt hjá þeim. Gerir greinlega ekki greina mjög náttúrulega stórum og litlum staf, en hugsi ykkur fyrir nemendur sem að kannski hafa frá miklu að segja en eiga erfitt með umskráningu, geta ekki skrifa, þá geta þær þarna lesið upp. Þið getur líka náttúrulega nota þetta til að bara lesa inn sögur og alltaf svo að hlusta á þau síðar að mér. Þannig að hérna, svo ýmislegt svoleiðis hægt að gera. Bara rétt hérna, hvað þessi gjörgla búin, hægt að nota þetta myndlist. Hérna hann fjallum með einhverja fréttum, einhvern bóndason og hérna með fræðslum hástökk búin að tengja hérna bakvið. En ég ætla að fara síðan aðeins aftur fyrir ykkur. Hér við getum teiknað sjálf inn í þetta forrit. Við getum flutt inn ljósmyndir og við getum teiknað. Þá fariði hérna í plústakkan. Þá fyrir við pennan og bara veljum. Og svo getum að bara aldrei verið mín sterka hlið að teikna. Og nú flytur hún myndina inn. Eitt nýtt hjá þeim með þetta að við teiknum sjálf, það hérna, ef ég nota þennan penna og ég ætla að reyna að gera hjarta, þá kemur hún hérna með tillögu. Ertu að teikna epli eða hvað ég var að reyna að teikna hjarta og getur breytt. Það má alveg deilum það hvort þetta hefti sköpunni ekki en þetta kannski hjálpar einhver sem feimin og þorir ekki að teikna. En mér langar aðeins að því að það svona ekki mikið eftir að tíman að rétta sýningur stjórnkerfið hérna með hvernig við deilum og byrtum bækurnar. Hérna sem sagt til að hafa yfirlit hvað nemandi búin að gera marga bækur fyrir geði blaðsjur. Það nefnilega svo auðvelt að bæta við blaðsjum og þær geta verið alltaf 990. Þannig ef að nemandin hérna á eftirstu blaðsíðinni þá fer hann bara í plústakkan og svo bætir hann bara við. Og það var mjög algengt í mínum bekk, allt í nú voru komna bara margar auðar blaðsýr og þá fer maður bara hérna í auðu blaðsýrnar og bara annarkvort vil ég færa þær til eða hreinlega bara eyða þeim. Þannig að þetta mjög einfalt eins og það í vörð. Síðan ætla ég að fara með ykkur hérna á heimasíðuna. Og hérna þá sjáum við að það sem sagt hérna svona merki. Hér sem sagt bækur undir. Hérna get ég flutt inn aðra bækur sem einhver hefur gert. Hér get ég fært á milli bókasafna, ég get afrita bók og hér get ég svo sameinað bækur. Það geta verið sem sagt sjö nemendur eða fleiri að vinna í hver í sinni bók og svo get ég sameinað það allt í eina bók. Hér aftur á móti get ég sett hana á netið. Og þetta geti þið kennarar alveg stýrt. Þið hafið sem sagt náttúrulega miklu meiri völd en nemendur. Og geti valið hvort að nemendur mega deili sá netið ekki. Hér setja þetta merkja bókina að ég ætla að láta marga nemendur vinna í sömu bókinni. Þá kemur svona merkja á hana og ef ég ætla að deili á netið þá myndi ég gera það bara svona. Og nú hún bara birt á netinu og þá geti ég fara að skoða hana engin líka alltaf tekin af netinu. Það mjög lítið mál. Og þetta eru svona atriði sem að kennarinn sem sagt að stýra hérna upp í til dæmis hér get ég ráði en fór ég svo hratt fyrir gefi stjórnborði ykkar hérna hægra megin í tannhjólinu ég get hérna meigaðu leita myndum meiga þau vera breyta og bæta bækurna sínar lesa hvers annars bækur meigaðu samin eða ekki og meigaðu birt á netinu og eins og þetta með að geta skrifað í bókina sína eins og ef ég með eitthvað prófa á mánudegi og þau vera búin klukkan 12 þá get ég lokað á eftir það einhvern ákveðin tíma geta þau ekki breytt. Eitt sem komið nýtt hjá þeim í búkreator hérna við þessa bækur sem ég var eða bók sem ég var sýningu núna ég setti allt inn í hana sjálf en þeir eru líka bjóðu upp á fyrirfram tilbúna bækur sem við bara síðan bætum okkar efni inn í svona tilbúin template og þið setjið svo bara ykkar þar inn í en þá getið náttúrulega ekki fært svo mikið til þið verða bara vinni í þeirra ramma alfarið en getur líka verið bara mjög skemmtilegt. En núna mín klukka 16.32 sem segir mér að við eigum svona cirka 3 mínútur eftir. Þetta var svona mikil hraðferð. Það þarf að hafa í huga, hér byrja ég að stofna bókina upp í hægra horninu, vel bók. Síðan því ég búin að velja bókina, þá ég hérna að vinna líka áfram í hægra horninu. Hér til að fara að skrifa, annarkvort bara með rit, texta, hérna,
með lyklaborðinu eða penna til að taka upp flytjun myndir. En hér ef ég ætla að breyta textanum, þá þarf ég vera búin að velja textan til að breyta honum. Ef ég ætla aftur á móti að breyta bara útliti bókarinnar, þá vel ég aftur ið. Hér get ég breytt litabókinni og hér get ég líka haft að ramma og ýmislegt svoleiðis. Kannski ekki droslega flott án í allt þitt en. Og það hægt að endalaust að leika sig með og að sjálfsögð hægt að nýta sem sagt, það svo mörg forrit orðið í boði, svo mörg forrit sem vinna með búkrið, þess að þið geti verið að hlaða inn og nota. En ég sett inn á síðuna sem þið fóruð inn á þegar voru skrákur og netmyndabúði dæmi bækur, af því við erum að kenna náttúrulega hérna í háskóla, það margir kennar að nýta sér kennaranemar, nýta sér að skila verkefnum sínum svona. Og eins og ég segi, þetta notað öllum skólastigum og eina sem hindrar mann í hvað maður getur gert með bókina eiginlega bara hugmyndaflugið. Það bara allt hægt að gera þarna. Og mér finnst alveg stórkostlegt að þetta geta nýtt myndböndin og annað með. Þannig að endilega núna vil ég ekki kasta á mig spurningu og ekki bara stoppa að séra svo ég sjáum ykkur svona síðustu mínúturnar. Áskrift í þetta þegar maður, ef maður vill kaupa alltaf í gegnum skólan. Það búið að vera sama starfsfólki með þetta forrit síðan ég byrjaði fyrir nokkrum ára síðan að vinna í þessu og þau svara manni strax. Það mjög virt samfélagi varðandi aðstoð í þessu. Maður ekkit svona einn í heiminu þegar maður að vinna með þetta. Og það alltaf eins og öllum öðru samfélagi, það Facebook síða. En boðu leiðirnar því til að þeim sem eru yfirmennarna eru mjög stuttar. Og þeir hlusta mikið á samfélagið, það búið að breyta ýms og betrumbæta af því að samfélagið hefur bara kallað á það. Þannig að það finnst mér líka alveg frábært. Og við hérna á MSH, ég og Íris, samstarfskona mín, við höfum verið að fara með að kaupa aðgang. Ég myndi alltaf mæla með því og fyrst tæki pröfu aðganginn, ferbæna bookcreator.com og bara geri sign up for free. Því þá færð þú 40 bækur og eða vart í árgangi með öðrum kennara, þá getur hann fengið 40 bækur, þá er þið komið 80 bækur, þannig þið geti gert svo mikið að því að þið vitið það svo mörg verkfæri í boði og þó að ég sé heilluð af þessu, þá er ekki þar með sett að þessi einhver næstu aðli, þannig ég mæli alltaf með að fólk taki prufaðganginn fyrst. Að því að svo leilt að maður að kaupa eitthvað svo að nota maður ekki, sjáu hvort þetta sé eitthvað sem er nýtið. Ég nota þetta meira í borðtölvu sjálf og fartölvu, en krakkarnir okkar þeir eru meira í spjaldtölvunum, nemendurnir. En ég svo mikið músarkona, þess að nota ég meira borðtölvuna. En mér finnst þetta svo frábært að geta að fara með spjaldtölvuna út, tekið myndbönd eða gert einhver verkefni, svo komaðu inn og ef þau vilja vinna þetta í borðtölvun, ekkert mál. Og samvinnan, samþættingin, þetta býður upp á bara allt hvað það varðar. Panti okkur í þessu endilega brúti í skólan ykkar með námskeið. Við erum búin að fara í fjölmarga skóla og smitta marga. Við erum mjög gana því. Þá afsens búkriðatur, dellunni. Ekki neina öðru, bara svo það sjá tæri. Þannig. En ég hérna með MSH og því sáu netfangið mitt, þannig að þið getur líka sendt fyrirspurnir ef það eitthvað. Tala forfið til Google Classroom, María, þarna bara gataðurum í. Því þegar ég hætti í grunnskóla og að Google Classroom að byrja, ég þarf bara að kanna það og ég skal setja það svo inn á síðan. En að þetta Google umhverfi þannig að þá hérna þætti mér það mjög líklegt. En ég kemst að því að setja inn á hérna, síðan hérna, þannig að verði lifandi. En Guðni, ég hefði að sleppa því að klukkan orðin 16:37 og það þrjármyndur í. Þrjármyndur í næsta fund, heyrðu, þetta var bara aldeilis frábært, flott sér. Eru eitt hérna í lokinna því Oddný að segja hérna? Já, börnin alltaf fljótt að ná sér að verða betri við, það bara frábært. Og nemendur skrá sig alltaf inn í gegnum Gmail aðgang, kennar nemið svona yfir aðgang og svo fá þau það bara inn í gegnum sinn aðgang og það hægt að skrá sig á Gmail líka QR-kóða svoleiðis. Þannig að þau fara aldrei inn á ykkar svæði frekar í Google Classroom. Og það svona, ég ákvað verið ekki að eyða tíma samt í að segja það núna því ég vildi sína hvað það einfalt í notkun. En það svona eitthvað sem við getum svo bara skoða með eitthvað betur. En takk kærlega fyrir.